rɛy wec kä South Sudan tëk becɛ nɛy ti ŋuan kɛn ca kɛ ŋuani ca jɛ luäŋ. Tëk mi ca gɔ̱r ca lar nɛnɛ mi ɛ ti cir kä South Sudan ti kɔk kɛ ci kɛn kiɛ palɛɛk an la cam kä kɛ kui̱ kuan thiaŋ jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kɔn tɔ̱w ni yio̱w kɛ kɔr path derɛ kuk ci kɛn kä kiɛ palɛɛk derɛ jɛ kulɛ luäŋ. Mi kɛnɛ yio̱w kɛnɛ kɛ tɔ̱w kɛ kɔr path thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ ci kɛn derɛ luäŋ kɛ kuk kä jɛ. Mi luni ɣän tämɛ ala tëk becɛ cäŋ kuk pi̱i̱ni ca jɛ luäŋ. Cärɛ kɛ ca lɛ nyɛn ɛmɛ kɛn yɛrɛ kɔn gɔ̱rɛ dunɔ jɛn ɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ci kɛn luäŋ kɛ kuk ŋuani mɔ kɛ ɣöö cäŋ ɛ pi̱w ti math kɛ ti ca kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ kɔk. Kä dee ŋu kulɛ lɛl a raan kɛ ɣöö to dee ti diaal a ti ti cuc na kɛ dee kɛ rɔ woc. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö to kɛnɛ diaal in kɔn in te bo̱o̱th kɛn a bikɛ lɔcdiɛn bi kɛn a ka̱m Kuoth, bikɛ ciandiɛn bi kɛn a ka̱m Kuoth, bikɛ nɛy diaal in kɔn in la nɛy ji̱ South Sudan bi kɛn kɛ cäŋ a gua̱a̱. Kɛ na tin kɔn ti la ŋi̱eec kiɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ lät dee kɛ tekɛ yio̱w ti ro̱ŋ kɛ kɔr path kɛ ɣöö dee kɛ kuän dee kɛn kulɛ luäŋ kɛ kuk. Mi ci kɛn yio̱w te ci kɛn kɛ jek, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛn luäŋ kɛ kuk. Jɛn kuay lar ɣöö te ri̱wdiɛn ci raan palɛɛk ciɛ dee luäŋ kɛ kuk kiɛ ci kɛn ciɛ dee luäŋ kɛ kuk. Ɛn ni mi cɛ yio̱w cɛ kulɛ tɔ̱ kɛ kɔr path derɛ palɛɛk derɛ jɛ kulɛ luäŋ kɛ kuk. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n in ca lat.